Bonjour, bonjour azot tout, koman i lé ? Kontan d'artrouv azot zordi dan lémisyon su bann mo an kréol. Zordi, avan de kozé du mo ki suiv, pou rapèl azot ke an kréol, an rényoné, tout i dépan du kontèks ke le mo lé itilizé. Défoi, in mo i pé vouloir dir ot shoz, suivan osi lintonasyon ki di. Zordi, nou va parl du mo démavouz. Alor, kosa i lé, démavouz ? An gro, sé dépayé, sé rann pli nèv, rann in péi, par égzanp, pli nèv. In moun lé mavouz, li lé malad, donk le moun démavouzé, li lé pi malad. Alor la, an gro, kosa i vé dir le mo démavouz ? Néna biensir dot signifikasyon. La, sé sèt mi koné ke mi di azot. Lémisyon la fini. Mèrsi azot d'avoir suiv sa. Mi donn azot randévou la proshèn foi pou in nouvo mo an kréol rényoné. Si sa, mi di azot, tienbo séré, larg pa, ni artrouv.